Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita ket impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan a Lorna, manipod probinsya ti Cagayan. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Naragsak kami ididamo, ngem idi agangay, kanayonan ti panagapami iti asawak. Gapu iti nalabas, aki naman nangimun ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Lorna. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Ada akon, bakit? Ay na, nabambanuga ka talaga. Itugaw kumampay. Ni, apay manan, bakit? Kaslaman na silwan ta subsub mo. Damagang lang. Amumet akagurgurak no kastoy amaladaw kang agawid. Sa dino tinagap-gapam. Anya tinakabanugam. Sa dino pa'y kumangay. Iti trabaho Ay, nabambanugak ang nagmalmalam ijay trabaho. Ay, mabisinak pa'y kit din. Ngam kasta ka amasang patak. Maamuak lang at da babae a pagluklukwam. Agsagana ka kanya. Ay nalor na. Si kalaan ti babae iti beg ko. Si kalaan ti ay ayatak. Isu apunasam ti anyaman amadi nga atap mo kanyak. Siguraduam lang, Fredo. Oh, at iti kape yun, nanang. Agkape kayo pa, kabayatan ti panagsarsarita tayo. Ay, agyaman anak ko. Kat, kumusta kayo mat ngay ditoy? Nabayagan day din na udi nga isasarong karyo ka na kami kanita atang mo. Ay, kumusta kayo kadagiti apo ko? Kan kumusta mo't ti asawam? Nasaya at latamot, nanang. Na, apay nga rod anak kami suot ka ngay anak ko. Adda ka di parikot? Kas lang amin adda sa bali a babae a pagluklukwan ni Fredo, nanang. Apay ana ibagam ti kasta. Adda ka di pamanagnag mo, iti day tanga atap mo. Awan matkit di nanang. Ngam kanayon lang amin amaladaw nga agawid ti asawak. Overtime ka no, ngam. Jaklapat yan. Ay na, anak ko aya. Talaga mo't anagagat ti asawam. Amangan mo't no talaga nga agub overtime da, iti trabaho da. Ay punasam ka di ti madi nga atap mo. Ay sikamot laang ti marigatan. Paspasakitam laterit nam iti kastang aramidam. Ngam no maamwak apod no ti atap ko, nanang. Makita da iti babae na. Gatangan amin ang dagiti masapsapol mi ije bali. Tapno sa anak nga agkararwar nga umay makitsenda. Marilor na! Ada ka mo't gayam dito'y palengke. Uy, nagadudagita ginatgatang mo Wen Mariana. Ay na, nagsweldo nga minan ni Fredo. Kat imbilin na nga umay ko gatangan amin ang masapsapol mi. Tapno sa anak... Mabit lang, Mari. Pakibantay mo man pa'y dahito awit ko. Surutak lang ni Fredo. Sa dino na yan na? Mabit lang, Mari. Fredo! Mabit lang! Fredo! Sino dahi takadwam? Awanan kayo, iti bayan? Sa kadi, kapsat? Agap apura kami ngamin kinibakat ko. Tadapapanan mi. Apay kadi? Ay, sorry. Saan mo't gayam asika ni Fredo? Pasensya kayon. Ngam panawan na kayon. Sige. Mare! Uwikan! Ang mga noon dapay mang pidot ka dagiti pinalengke. Saan mo't gayam anilakay mo dyan nakitam? Wan nga rod, Mari.
Mala, agtugaw ka mare, kag merienda ta pay satan to agawid. Itulod kanton. Kita mga no, damanan makitam akaliklikod nila kay mo, kat mapan mo manon sungatan. Ay na, Mariana. Kasla marunawak iti pa initay. Kasanungot ngamin. Di mo pa'y amirisan nga umuna, dagiti aramidam. Naimbaglakit din ta saan anaungat ti lalaki kan ti kadwana. Kasanungay no naranaam dagitay tattao anaungat. Mga no pinagsasawandakan. Ay. Ala, manganta, kabayatang nagsarsarita ta. Ay na. Sige. Ay na, Mari. Agyaman na ka. Jakmet ngamin malapdan ti bagik nga agatap. Nang runa no kas di amala daw nga agawid ni Fredo. Mare, agtalag ka kanila kay mo. Taam mo kay ayatan na ka. Ay sus, di mo urayan ama umay ti kasta nga aramid mo. Ay, day tati saan ang mapasamak, Mari. Di nakto ka uma, day jay. Gaputa amok nga ayatan na. Awan pa'y lang ni Fredo. Idinto ta alas 8 itirabi. Sumangpot to lang tamakita na. Pagsasawak manan. Lorna, bakit? Pakilukat mo man to'y ridaw. Juan, umayan! Pasensya kan bakit? Ado ngamin dagiti insam-sambot medyo opisina. Ay na, nabambanog ka talaga. Dito yakon kusina ang nagtuktok. Gaputa amok nga da kapailaang dito eh. Hala, mabiit lang ang taga-uak iti kanam. Agyamanak bakit? Bakit? Maturog tan Inton bigatan ako pinamdagita abado. Lorna, bakit? Umay kan Maturog ka, siksika. Kay damdag itapuan. Ay na. Agpaspasugnod man to'y asawa kon. Umay ka man kiti. Di na man arakupan. Amok, anda babaim. Matniliwan kayo lang. Makita yo. Anya ka di manan ti pagkaskas taam, Lorna. Kunakmat nga overtime kami di opisina. Masapol nga ad-adda nga agsalo kagak. Gaputa dumakdakalan dagiti anak ta. Isu masapol ko maamaawatam. Ad-adda amarigatan ak iti kasta nga aramidam. Sisyak lang arudan ti agtrab-trabaho. Huston! Isingir mo gayam ti panagtrab-trabahom para kada kami a pamilyam? Di ka madanagan. Tainton bigat matlaang. Agsapulak iti panggadak. Ha? Adda siguron ipanpanakkel mo. Iso ama iturod mo ti agsaw iti kasta. Lorna, bakit? Pang-asim ko ma, taag kinaawatan ta. Apay matin ang nagbalin ka akasta. Managatap kalauna yan. Napukawan na disigud alor ng amamok. Tilor na nga inayat ko iti kasta unay. Ti asawak adakal ti respeto kan panagtalak na kanyak. Day, ada ka ba't anak ko? Mala, sumrek ka. Agyaman nak nanang. Hala, agtugaw ka anak ko. Tamangi sagana ak iti merienda. Junisyo lakay. Adan ni Lorna nga anak ta. Ay, naimbag ta nakapasar ka, anak. Intugot mo kumadagiti apo mi Sa nabalin ni Freda o tamaw nga damanen trabaho na. Sobrang amin ti kinagagat dahi nga asawam. Nagsingpet pa Kadagiti amin na manugang ka o iso ti kagagatan kan kasingpetan. Tatang. Adtoy, agmerienda tayo pa'y Ay, apag-isaw, adain lutok akan kanan. Ay, agyaman nak nanang. Kailiw kuntoy lutoy akan kanan. Ay, gayam. Nabati dagiti apo yung tatang, nanang. Gaputaado dagiti insambot da projects da ija pagadalan. Kan may sa, agsubli ak matla dagos. Adala ko makayat ko nga iyuman kada kayo. Anya day tayo Adda nga min di mi pagkinkin na awatan kin ni Fredo. Kat, aklunak. Asyak ti pa kay gap-gapwan date na.
Nanang, tatang, ay atak unay ti asawa. Kadyak kaya tama po ko iti biyag ko. Anya ti kayat mo asawain. Gapoy ti kanayo na panag-overtime na. Nagatapak nga amangan no adda sa bali a babae a pagluklukwan na. Iso a kanayon ko nga apaan. Nagbalinak aman nang imon, tatang. Nanang, ay, nagrigat alabanan ti kastoy ariknak. Ay, apay ngay, anak ko. Saan ka mo't asigod akasta? Amam, ad-adda ama pukaw mo ti asawam, no kasta ti aramidam. Nanang, Husto ni nanang mo anak ko. No kanayon ka akasta, kasla iparparik na iti asawa mga awan panagtalek mo kenkwana. Agamiris ka, sakbay amala daw ti amin. Wen, anak ko. Baliwam ti kasta nga ugalim. Sakbay ama uma ti asawam. Kat amangan no panawan na kayo. jak kaya't ama pasamak dayta, nanang. Tatang, jak lakit di kabailan. Sige, pare Alvin. Aginom tapay. Ay, kayat ko ti makalipat nga uray a pagbiit laeng. Pare, anya nga minaya talaga ti parikot mo. Saan ka matasigod nga umininom iti arak? Amon pare, napukawon ti panagtalak ti asawak kanyak. Kanayon nga agatap kanyak iti madi. Nukas diyan nga overtime tayo, kat marabyanak nga agawid. Panagkitak ita iti bagik, kat kaslawan serbik. Ay, masaksak kita anak. Gaputa kaslawan serbi dagiti amin na sakripisyo para iti pamilyak. Pagsaritaan nyo dahi taki ni Marilor na. Saan mo tasigod akasta? Saan ka di? Gusto ka, pare. Sa bali itan ni Lorna. Saan ang mamati kanyak? Kan saan pa yan ang makaawat? Aniya? Naggapgapon! Parbangunan! Ita ka na nagawid! Siguro, naggapu ka manan itayan ti babaem! Muston! Di man agtalnan deta kaslar malait ang iwat mo! Makaumakan, Lorna! Aramidet ti amin para iti pamilyata. Agtrab-trabaho ak iti husto tapno saan kayong agbisin. Kan tapno makaurnong iti pagadal dagiti anak ta. Ngam anya ti aramidem. Iparparing nam lakanyak nga awan serbi dagiti panagsakripisyok. Awan ti panagtalak ken panagayat mo kanya. Fredo, Awanen. Kaslapay na pukaw ti kumpiyansak iti bagik gapo iti kastangar aramidem. Panagriknak. Awanen serbik a tao. Oh, mare, apay alimlim tagdagita matam. Nagsangsangit ka. Kan apay nga, inawagan na ka umay adagos diti balayo. Mari. Apay ngagsangit ka. Siguro, nauman ti asawam kanya-kanya. Panagkunak, Mari. Talagaan na uman. Maiturad na ko na bugkawan. Ay, anya ngamin ayat napasamak. Nakainuman agawit idi rabi. Idi sinidir ko. Nakaungat. Idi la nakita ka nakaungat ti asawak, Mari. Jak pa'y nakasumpat. Gaputa jak namnamahan ti kasjay a reaksyon na. Dayto yan di kanayon ko nga ibagakan ka, mare. Awan maghanap mo iti nalabos a panagimimon mo. Amang ano day tapay ti pakarakrakan ti pamilyayo. Jak kabailan numapasamag na itamare. Matayak lakit din umapukaw ko ni Fredo. No kasta nga rod, agamiris ka, itan, tanasapapay. Agbaliw ka, sakbay ama uma ti asawam. Nagrigat ngamin alaba, nagtikas to yarik nag. Jak pulos mailimod iti asawak. Anya nga'y taramidag. Ikarigatan ti agbalbaliw, amare. Labanam day ta ariknam. Kabailam day ta, mare.
Anya tar aramidam, Fredo. Apeng agim empake ka. Pumanawak pailaang dito'y balay. Barang nataltal na ti panunot mo, no saan na kun amakit kita. Total, awan matlaangan panagtalak mo kanyak nga asawam. Di ka agdanag. Itad ko ti suporta kadagiti anak ta. Pangasim, Fredo. Saan ka pumanaw? Ikarik, agbalbaliw akon. Ay ayatan ka. Iso na aramid ko ti kasyay. Ikaputa dyak kayat amapukaw ka kada kami. Jak amunon niya ti marik na kita. Iso na saysaya at no pumanawak pailaang. Agsubli ak tulaangan no naipanagnak mo na nagbalbaliw ka. Sige. Kat di mo baybay ang dagiti anak ta. Fredo, pangasim! Di ka pumanaw! Sa pulan na ka dagiti anak ta! Fredo! Nanang, pinanawan na kami ni Fredo. Napasakit ako na iti asawag. Anya ti aramid. Anak ko, husto daytan ang panagsangsangin mo. Ang mga hanuan niya ti mapasamak ka na. Ay, ti asawak nanang. Diyak ka ba ilan numapukaw ko? Agbababawi ang kadagiti panaglablabas ko. Diyak kaya't amarakrak ti pamilya mi. No dimngag kalakumaka na kami, kat nagamiris ka. Nalabit asaan anapasamak ti kastoy. Agamala, adda ditan. Ikararag tayo laangan. Asapay la kumata maurnos yun tuumot laang ti pamilyayo. Takaasimah, dagiti anak yo. Wala nang ipakita ti panagbalbaliw po. Barang agsublin tumot lang kada kami ni Fredo. Masapo na makasaritak ti asawak. No kasapunan ngagpakpakaasyakan ko na. Tapno agsubli kada kami. Aramitak. Tay katrabahuan na tay chay. Alvin. Alvin! Mabit lang! Alvin, agsarita ta ko ma. Si Kamit Gayam. Kumusta kan, Lorna? Kimutong ka Kuwang amin. Agparparikutak. Kumusta nga ni Fredo? Pangasim ko ma. Tulungan na ka makisarita kan ko na. Agbababawi akon kadagiti amin ngayon aramid ko. Bayan, kasaritak ni pare Fredo. Nasaktan ngamin iti husto. Isu ano kadagitoy? Baybay ang pailangag panunot. Aglo nagkabason ko ti amin. Ngamamot ti Diyos. Pagbababawi akon dagiti nararamid ko. Lorna, anya ti araramidam dito'y pagnanadag. Apay asim merkalatan adi mo pa impakpakada. Pasensya kan, Fredo. Inalak ti tulbak iti landlitim. Kaya't ka lang makasarita. Ayun, gayam. Nagluto ak iti paboritom. Lakay. Pakawanan na ko, ma. Ornosan ta ko man ti amin. Ikarik. Saan ko nasublyan ti mading aramid ko? Lorna, aklunak, ay ayatan kalata iti laksid ti amin. Ngampang nga asim, taikanak pa iti panawon nga agpanunot. Sapay kumata maawatam. Kat ipatpatag kayo a pamilyak. Urayog na itagon daw ay Fredo. Kat sapay la kuma, tamapakawan nagtumad lang.
Nasaktak iti husto ti asawak, Mr. Lonely. Iso ang maawatak ti inaramid na. Ita, nakababain man nga aklunen, ngem agsubli-subli aklata iti ayan ti asawak, ngagkidkid daw iti pamakawan. Tamang namnamaak, adumteng tumetlang ti aldaw, ngagsubli metla kada kami ni Fredo. Alakastan, kat agbalin kuma apagadalan, dagiti padak a misis, dayto imbinglay ko apakasaritaak. To'y pagayam mo, Lorna. Lorna pagayam ko, pudno ti kunada. Anaimimbagpay asaktam ti may sa atao iti pisikal, tanalaklaka, nga agmaumaw. Ngem no emosyon, narigrigat amapunas. Ala, idawdawat ko met, asapay la kuma. Tamaurnos yun to matlaang ti pamilyayo. Tadagiti anak yo, ti kaasi. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan ng impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Lorna, iti probinsya ti Cagayan. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, kaniti madireksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.